Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle evimizde doğal bir sıvı gübre yapacağız önce. Sonra da çiçeklerimizde, bitkilerimizde oluşan mantarlara karşı ikinci bir formül vereceğim size. Mutlaka kaçırmayın. İkisi de çok etkili arkadaşlar. Ve ilk formülümüzün başrolünde muz var. Faydaları saymakla bitmeyen muzun kabuklarında çok yararlı olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Şimdi ilk formülümüzü hemen yapmaya başlıyoruz. 2 tane muzun kabuklarını kullanıyorum. Bir tane muzun da bütününü kullanıyorum. Bunları küçük, istediğim büyüklükte parçalara ayırıyorum. Ve bu cam kavanoza yerleştiriyorum. Bakın. Bu cam kavanoz benim 2 litrelik kavanozum. Böyle küçük parçalara ayırdım. Üzerini güzel içme suyuyla dolduracağım. Kesinlikle klorlu su kullanmıyorum. Muz kabuğu gübresi toprağınızın özellikle yoğun olarak potasyum bakımından zenginleşmesini sağlayacak arkadaşlar. Suyumuzu koyuyoruz bu şekilde kavanozumuzu doldurana kadar. Çok az 2 parmak boşluk kalsa yeterli oluyor. Sonra bunu ağzını sıkı sıkı kapatmayacağız. Şöyle hafifçe bol gelen bir kapak yerleştiriyorum. Biraz hava alması gerekiyor çünkü. Bunu 5 gün bekleteceğiz. Ben 5 gün bekletiyorum. Kendi içerisinde fermantasyon oluşturuyor. Muhteşem bir sıvı gübre yaptık. Bakın arkadaşlar. Bitkileriniz coşacak bu formülle. Muzu ben hem sıvı gübre hem de katı gübre olarak yapıyorum. Katı gübresini de muz kabuklarını kurutarak, robottan geçirerek onları toprağın 1-2 santim altına serip üzerini toprakla kapatarak o şekilde kullanıyorum. Bunu da kabukları ve bir tane muzu da böyle sıvı gübre yapıyorum. Gerçekten bitkilerimi şahane yapıyor. Bol çiçek açtırıyor. Daha dayanıklı, daha sağlam olmasını sağlıyor. Köklenmeyi de hızlandırıyor. Şimdi 5 günün sonunda başka bir kaba alıyorum. Ve bunu bundan sonra artık gübre olarak bitkilerimize verebiliriz. Onu da göstereceğim size. Potasyum bitkilerin yaşamlarını sürdürebilmeleri için en önemli minerallerdendir. Muz kabuğunda da bolca var bu potasyum minerali. Şunu söyleyeyim, bu muz kabuğu uygulaması meyve verimini de artırıyor. Benim bu sarı emektarım 3 litredir. Buna yaklaşık 1 su bardağı kadar, 3 litreye 1 su bardağı kadar potasyum koymamız yetiyor. Ve ben bunu bütün çiçeklerime, bahçemdeki bütün bitkilere veriyorum. Meyve ağaçları da dahil, bahçemdeki domatesler, salatalıklar da dahil, işte kekiği, hepsi dahil. Ben bu sıvı gübreden hepsine veriyorum arkadaşlar. Gerçekten ben kendim bahçemde kullanıyorum ve çok etkisini gördüm, çok faydasını gördüm yıllardır. Bu şekilde kullanıyorum. Bir de kuru olarak da kullanıyorum. İşte muz kabuğunu ben sürekli değerlendiriyorum. Atmıyorum. Muz kabuğu benim için önemli. Siz de lütfen deneyin ve farkı göreceksiniz bitkilerinizde. Bitkilerinizin daha canlı, daha uzun ömürlü, daha çok meyve veren bitkiler, ağaçlar olduğunu göreceksiniz. Bakın ben çileklerimde de uyguluyorum. Her yıl müthiş. Her hafta çilek alıyoruz. Yani küçük bir çilek yerimiz var bizim böyle. Çok güzel çilek alıyoruz her hafta. Kekiklerim bunlarda. Tam çiçek dönemindeler. Güllerim. Bahçemdeki bütün bitkilerime bu sıvı gübreden veriyorum. Ve efendim geldik şimdi çok güzel bir formüle. Hepinizin işine yarayacak yine doğal bir formül vereceğim. Ve bu formülde yine doğal bir formül yapacağız. Çiçeklerinizde oluşan, bitkilerinizde oluşan mantarı, küflenmeyi, küllenmeyi ya da çok küçük bitler olur, bitki bitleri. Onlarla mücadele eden çok güzel doğal bir formül. Ben bahçemde bunu uyguluyorum. Güllerime de uyguluyorum. Ve evin içerisindeki orkidelerime ve kalançolarıma da uyguluyorum olduğu zaman. Bu formül hep elinizin altında olsun. Her zaman eğer bitki bakmayı seviyorsanız
bu formülü uygulayın. Şimdi fısfıslı bir kabım var. Buna sıvı Arap sabunu koyuyorum. 1 kahve fincanı. Arap sabunu gerçekten doğal bir mucize arkadaşlar. Bitkilerinize ne kadar iyi bakarsanız bakın bazen bir şeyler ters gidebiliyor. Şimdi bu formülümüze 1 yemek kaşığı sıvı ayçiçek yağı ekliyoruz. Bu arada hemen aklıma gelmişken şunu da söylemek istiyorum sizlere. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. Bir de küçük zil işaretine tıklarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de şişemize iyi içme suyunu, kesinlikle klorlu su kullanmadım. İyi içme suyunu kaynattım. Sonra soğuttum ve onu ilave ediyorum şişemizin içerisine. Mantar neden oluşur arkadaşlar? Aslında mantar gerçekten bitkilerde çok kolay bir şekilde oluşabiliyor. Mevsim geçişlerinde mantar oluşabilir. Ya da bitkinin sulama dengesizliği olduğunda yine mantar oluşabilir. Şimdi bir tane avokadonun kabuklarını soydum. İnce ince dilimledim. Onu da ilave edeceğim bu şişenin içerisine. Avokado bir mucize. Bakın bitkilerimizde bile çok işe yarıyor. Farkı göreceksiniz. Bu formülü lütfen kullanın. Mantar oluşumunda toprak kalitesinin bozulması da, kötü olması da bu hastalığa sebep olabiliyor. Şimdi güzelce bütün malzemelerimizi koyduk. Çok güzel bir şekilde çalkalıyoruz. Bir gün bekletiyoruz. Artık bir gün sonra bunu kullanmaya başlayabiliriz. Benim bu orkidemde biraz mantar oluşmuştu. Ben bunu tedavi ettim. Şimdi sizler için bir kez daha bunu tedavi ettiğim için ve net sonuç aldığım için sizlerle paylaşıyorum. Bu formülü ben tekrar yaptım sizler için. Tam şu aralarda olmuştu. Beyaz beyaz mantarlar oluşmuştu. Şu anda çok güzel, sağlıklı çiçeğim. Yine ben sizler için bir kez daha uygulayacağım. Farkı kendim gördüm. Sizler de faydalanın istiyorum ama avokadoyu bu formülde lütfen unutmayın. Ben bir de püf noktası vermek istiyorum bu noktada size. Son bir tavsiye olarak bitkilerinizi akşam sulamayın. Sabah saatlerinde sulayın. Yine burada da farkı göreceksiniz. Daha iyi sonuç aldığınızı göreceksiniz bitkilerden. Hem çiçeklenme hem meyvelenmede daha güzel sonuçlar alacaksınız. Küçük bir pamuk yardımıyla böyle bitkinin üzerine yayıyorum tüm formülü. Hiçbir zararı yok. Bitkilerinize hiçbir zarar vermeyen şahane bir tarif bu da. Sizlere bugün 2 tane formül verdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çok faydalı 2 formülde. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.